Ti ja preživljavat, ne znam šta bi rekao, nemamo mi... Kad naletimo na story, nalećemo možda. Ovog nema ovdje. Pravo si, daj da ugasim. Ko su i krute jebu u pičku? Kolega, ubiši me. Jesi li ti pobjegu? Aaaa! Dođi, vamo. Aaaa! Molim, nisam sam šta je bilo? Mogu te nogom, znači te... Na put i onda idemo gore. Jebi. Zar ne možemo pričat sa njima? Mamicu ti jebem! Daj pare! Daj pare! O, jebem ti mamu! Nije htio. Yes, very good morning. Ništa. Pičku. Jebote, tuče me. Sjedi dole, pička neki. Jo, nemoj tamo da idemo, on je tamo očeo. Mi trebamo vamo. Pička ti mu te. Nemo. Čekaj, sad ga prebim. Ajde. Pa šta radim? Pust ga jebote. Mamu ti jebem, jel pičku? Pa šta sad? Ne, odme nož. Ti jebe, ma... Ubit njega. Pa šta nam diraju, ja ovdje jedem. Skin. Kolega, mi moramo naći neki kamp. Jebem mu mamu ja. To je bilo. Možda Come to horse. lagano. Ale evo majk. Reći. Ajmo dalje. Ne moraš jako, jebi ga. To hvala kolega puno. Čekaj da vidim, da li sam mogu pamijetiti. Evo mogu hvala puno. Daj, šta lažem tim kurcem. Šta se reš, uvatio se to. Udarim. Oj! Gotov si, pička ti ima. Pusti me ovom. Padem se sir. Šta je ovo, neka kuća? Šta je ovo? Bruh, look at this dude. Šta su radi? Jesu imam čas. Open? $47. Imam $500. O, jebe ti štuce, šta je ovo? Ja sam velete, ale... $650 imam. 7. Nemoj srat. Malim. Idem opet. 863. Ostav to za mene. Nemoj jebem. Makni se, moj jebem ti materijal. Pa, ne može od tebe. Jebem ti mamu. Po kolega pomagaj. Či? Bježi, jebem ti konja. A je. Ubio me. Nije tu. Bio te. Ja sprejaka igrica jebote leta. Bukvalno. Kako je tamo pola sunce. Ujebote, vidiš što grom kuće. Pada kiša, ne vidiš se ništa. Molim. What the fuck je ono palo dole? Čovjek. A majmunčina neka. Pala s konja jebo. Cijeli igrica se svadi na to da mora... Što bi te? Što? Bukvalno, just... Nisam idem po konja. Sruši mene. A, man, konju! A jel baš kad se ovdje... Po te krug, ubi ga!
Voz. Dobi. Ubi ovog mu. Sjedi dole, pička jedna. A jebote, grobu. Ti budale. A čekaj, ima još jedan, ja sam mislio da ti. Ja sam mislio da ti me putaš. Ujebem ti mater. Ja ti to nazgram. Paslo, Jebem te uzeti čitav Molim. čovjeka. šta radi? Ovaj gul, unutra. O, udario me. Please, don't do it. Oh shit. Čekaj, bolan. Now why would samo you do that, ovo. my kind sir? Ti da ga skinaš. Ti me. Jebote, fucking Khabib, druže. Ajme. Ubio me konji, jebem ti stranger mater. Nogama, mama, mu jebem. Mamu ti jebe. Šta je sad svojim? Tamo, eno. Evo, šta mu je? Šta mu je? Ja pomro. Samo je ustao i... Stan, konja. Uzmam tebe. Kolegi to ide s ovim. Ujebem ti mamu. Pogađa! Kolega puca. Kogađa, ledo. Sve samo meši. Ajde kolega. A ima na F. Na F. Na F kad mu priđeš. I kada ti ovo kod tebe, ti mene zavezao, ja moram umrijeti on. Nemoj to da radiš. Onda sad vam. Mamu ti jebem, šta dođe vam? Ajde da pogledamo kolega? ovaj klipove, sam da onaj prvi. Ti mamu jebem. Ti ćeš me. Uđem Bog te mazo. I pička mama. Jem kolega. Jebem ti konja. Ajde na mene. Try and join you on the other side. Come on. Konja za konja. Ključ za ključ. Try him. Try to see how fast. Šta je on race horse, jel? Buta Da. sunca. Šta je to bilo? Mamu vam jebem. Uzmamo strijele. I to je to. Pa ne možemo ih odavde roknuti. Možemo strijelama, šta? Ako pređemo s on pre... Jesu li te čuli? You fucking idiot, kolega. A jebute, konji mogu proći ovdje. Ali tebe nisu. A možda kad onaj konj ne ovako jeba. Drop by the camp, ovdje treba. Jebem li ti mamu ja u pičku. Jebem pičku. Koga? Ja kontam da ga Take privedem. the offer. A? Da ga uzmemo, take offer ili Ja refuse? kontam refuse, šta ti misliš? Refuse. Šta ti misliš? Ja bi take, bolje, dobit ćemo para. Okej. Jasno. And nobody will be any of the wiser. Daj pare! Daj pare! Pick him up and follow me. Jasno. A, sad dolaziš konju, a? Požuri malo, pička ti materno, ubucat ću te, mamu ti jebem, požuri malo! Gdje je bilo? A? Imaš nešto da kažeš? Nešto, collect the money.
Dobro? Dejane, idi po pare, ja... Budeš napravio one move. Ala, imam opciju da ga roknem. Kolega, imam opciju da ga roknem. Pa ja bi se popeo, ali ne mogu se popet. Krenu me pucat. Se penjemo. Pa zato ti kažem. Se krepo konj. Mogu je opljačkat ovog sad. Moj ti... Izvin kolega, izvin, nisam htio to. Mamu ti jebem, sa nama se igraš. Pička. Prečica uvijek nije izbor. Ja opet ćeš doći od mene. Nemoj krepat, molim te. Nemoj! Nemoj! Majmunčino, bradata. Nemo ga ni Champion. Ja samo malo ovako, izvinite kolega. Ode konj! Ode konj! Jeb. Vodi. A što ti ne vučeš tog majmunčino, a da sjednem ja na to? Jel? Pa idemo ga predat. A što voziš ovog? What the fuck? Kolega, naš četvorca ima. Jel ti to vidiš? Vidio sam ja. Vamo. Aj, nema nije nikoga. Jebute sunce. Jes dobro? Jebem ti majku. Pička ti mater. Šta ti misliš kolega da mi njega roknemo? Koga? Ovog. Kao da se to ne čuje, fin. Šta misliš da se to ne čuje, a? On je malo, samo ovako malo trzalica kad popije. Ne bi on to nikad uradio, vjerujte. Šta malo praviš majmunčina, a? Jel? Zanima me šta je ovo ovdje, je li ovo neka misija? Sviraj to. Ti mamu jebem, sviraj to. Sviraj to. Handsomely. How much? 100? Wonderful. 100? Wonderful. Yeah, Allison is the sweetest girl. Okay. Quite a bit younger than me, you'll see. But Mi ćemo to da vidimo. Dobro, brdi, Malo smo na divnom zapadu. Evo nas. Opa. Kakva dramatic cutscene. Going back. Come help. You swore. You swore I wouldn't have to go Čekam back. tebe. They'll have to kill me to get to you. Come on, folks. Pomoću im. Have a heart. Sve za ljubav. Please. Zaslužuje. Ja sam u životu u pitanju, a? Mogu ti mamu. Hadi dole je pička jedna. Ono čudim, dole. Bravo, kolega. Više. Čekaj, aj sam. Udario nas je obojicu majmunčinu vrata. Idemo skočit, šta? Možemo preskočiti. Šta ti mislim? Jes probao, majke. Nemoj. Jebem ti